Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 15 te leh 18 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'oꞈ-e leh, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ Haˍzeˍlaˆ htaꞈ Naˍmaˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Neˍsiˆ ve yaˇ Yeˍhuˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ htawˇ Naˍmaˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Aˍbeˍlaˆ Maˍhawˍlaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Shaˍhpaˆ ve yaˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ nawˬ awˬ tan tcuh kaˍ paˍ te tuˬ yawˇ htaꞈ Naˍmaˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Haˍzeˍlaˆ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ-e ve chaw htaꞈ Yeˍhuˆ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍhuˆ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ-e ve chaw htaꞈ Eˇliˇshehˇ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu ve chaw 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shu nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ sheˍ le. Caꞈ poˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ ceh teˇ geh mui taˍ ve yoˬ. A poˍ chi k'oˆ ve, A loˉ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ-a k'o, yawˇ ve awˬ miˇ ma chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ ve maˇ heˆ ve awˬ, nawˬ tawˇ chi hk'e taˇ te yaw k'oˆ piˇ ve. A poˍ k'o, Chi ngaˬ suh gaˇ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ-a k'o, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ ve maˇ heˆ ve awˬ, tawˇ chi hk'e taˇ te yaw k'oˆ yoˬ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui oˇ hk'e k'oˆ beˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e te caꞈ poˍ kaꞈ yaꞈ-e leh, caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ lo gaˬ leh, caꞈ poˍ ciˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ naˇ, chaw chi hpaˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, caꞈ poˍ hk'aw ciˇ-a ve chaw kaꞈ shiˍ leh, yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh taˍ uiˍ ve hk'aw, yawˆ yan ve hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh, Oˇ, hero naˉ tuˬ yehˇ gaˇ-oˬ, chaw cheuˬ poˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ piˇ leh taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ te piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hpaˇ a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, chi hpaˇ chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ jehˇ sheˍ htaˇ, yawˇ chi aˬ miˍ shiˉ pehˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo haw tiꞈ, awˬ hk'aw lo hoˆ-a ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ-a ve loꞈ-e maˇ gaˬ htaˇ, yawˇ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ suh laˇ ve htaꞈ maˇ kawˆ leh, yehˬ hk'aw loꞈ-e leh yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ ve pa taw, a shaꞈ mawˇ la awˬ kaꞈ oˇ hk'e te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo hero tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e leˇ ve chaw teˇ g'aˇ shu chi cawˇ cawˇ taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ meh. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'aˬ ma ma te g'a-oˬ kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ taˍ laˇ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ laˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ i gaˇ i ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ biˇ leh g'a g'a jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma chi hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve, chi htaꞈ pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpawˇ lo yawˇ chehˇ leh tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ 450 g'aˇ geh teˇ geh Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo eˍ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Baˍlaˆ g'uiˬsha 450 g'aˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ g'a taˍ ve yoˬ. Kawˆ ve cheˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yawˇ te g'a taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo yawˇ te g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ chi hk'e te piˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ chi hk'e maˇ g'a te piˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, ho hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ chi kaꞈ kawˆ jaˇ-oˬ. Aˉ nyi htaˇ Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ 450 g'aˇ htaꞈ haꞈ haˉ ve hk'aw tiˇ pehˍ-aˉ ve, maˇ nawˇ yawˇ nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ i gaˇ i ve awˬ hk'aw lo hpaw toˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo hpaw toˇ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh hpaw toˇ le k'o, hui jaˇ ve pa taw, suhˆ cehˬ hawˉ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai sheˍ ve, zuhꞈ muiˉ k'ai lawꞈ lawꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ jaˇ leh hpaw toˇ ve, hui jaˇ-oˬ ve k'o, g'a naˇ g'a awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ ve, Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yawˇ htaꞈ nawˬ tu leh hkaoˍmonˇ caˇ tcuh ve iˉ kaˆ dawˬ tcuh ve teˇ pawˆ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'ai ve huiˍ jaˇ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ tu piˇ leh, caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ tcuh ve iˉ kaˆ k'awꞈ dawˬ tcuh ve yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ siˉ naꞈ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hpaw vaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ tcuh piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te taˉ peuˬ ve kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Ngaˬ suh gaˇ jaˇ G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw leh yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ i gaˇ i leh nyi ma luˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ kanˉ k'awꞈ tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ tcuh piˇ ve oˇ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ vuiˬ, yawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, Suˇriˆ maꞈ poˍ Haˍzeˍlaˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ k'o Yeˍhuˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ leh, yawˇ awˬ tan yuˬ law k'o Eˇliˇshehˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ maˇ te g'a-o ve awˬ yanˇ htaˇ kanˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ tcuh ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, awˬ lawn teˇ maˬ Nawˬ lehˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te kaꞈ te g'a taˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ awˬ yanˇ poˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ co-e k'o nawˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ co-e k'o yawˇ cawˬ ve yoˬ. Vaˇ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ awˬ tcuhˉ yawˇ g'a cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ peuˬ k'o teˇ g'aˇ htaꞈ yehˇ ve law, teˇ g'aˇ awˬ co-e peuˬ laˇ k'o teˇ g'aˇ htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve, hk'aˬ ma hkeuꞈ ve, maꞈ g'a bawˆ ve htaꞈ tanˬ leh uˉ peunˍ ve, suhˉ jehˬ ve hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la tcuh ve, hehˆ puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, Moˉseˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ loꞈ-e tcuh. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ciˉ loꞈ-e tcuh laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te G'uiˬsha. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ a shu htaꞈ awˬ hoˉ k'awꞈ te tcuh le k'o, Yawˇshuˆ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh Yawˇshuˆ htaꞈ Moˉseˍ awˬ tan kanˉ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ yawˇ te taˍ ve kanˉ chi hk'e chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e tcuh laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh a hkaw-anˬ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve awˬ tcuhˉ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e tuˬ ve awˬ tcuhˉ hk'a gaˬ awˬ kaˍ lo ceh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, awˬ leuˉ paˇ k'o G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ yehˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ co-e teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ co-e htaˇ k'o ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve kanˉ te taˉ peuˬ ve yoˬ law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve awˬ co-e maˇ k'awꞈ heˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, oˇ ngaˬ hui co-e htaˇ hk'e maˇ heˆ, oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ co-e ngaˬ hui hk'a dehꞈ te taˉ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ biˇ jaˇ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ htaˇ yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a biˇ te g'a taˉ peuˬ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e awˬ pon k'o, yawˇ Haˍzeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Yeˍhuˆ maˇ k'oˆ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ naˍ manˇ k'awꞈ pfuhˍ piˇ leh yawˇ awˬ tan k'awꞈ te tuˬ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ a shu yawˇ ve awˬ tcuhˉ yawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te taˉ peuˬ ve k'o, nyi ma sha lehˬ nyi hk'aˇ suh lehˬ te chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, nawˬ leh kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ htaꞈ nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ nawˬ maˇ te-o k'oˆ kaꞈ, kanˉ chi teˇ maˬ maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ te g'a ve kanˉ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh awˬ chawˇ te piˇ ve, taˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, bon lawˬ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, shu yehˬ ca guiˇ piˇ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ ve, hk'a biˇ te g'a ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ peuˬ a laˇ k'o, dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ yaw maˍ paˍ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ bvuhꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ chaweh yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve president teˇ hpaˍ k'o jehˇ a laˇ k'o, yawˇ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, yawˇ liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve pa taw teꞈ chiˉ maˇ te-o k'oˆ leh chehˇ taˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve law tehꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ co-e peuˬ a laˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ hpeh k'aˉ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ aꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇyaꞈ yawˇ ve, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ a yoˬ. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ k'ai yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ Eˇliˇshehˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ kaꞈ oˇ ve saˍ laꞈ geh ve nyiˇ pun ve kanˇ paˆ htaꞈ lawˬ ve htaꞈ pa taw, Eˇliˇshehˇ lehˬ Eˇliˇyaꞈ anˇ tuˬ ve suhˍ ceuˬ te k'o, Eˇliˇshehˇ awˬ hk'aw lo 14 ceuˬ, nyiˇ pun nyiˇ pun ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇliˇshehˇ k'awꞈ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ tuˬ ve chaw htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo aꞈ piˇ g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ aꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ hk'a naˆ keu ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ peuˬ a laˇ k'o yawˇ laˬ tuˬ, yawˇ peuˬ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ hk'e te caˉ laˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ co-e ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ bawˆ ciˇ a k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ heˆ. Chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ g'a caˇ gaˇ ve, g'a lehꞈ gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu ngaˬ htaꞈ loˍ chehˇ le tehꞈ, oˇ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ na nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ g'aˇ ve nawˬ hk'a leh awˬ yanˇ hk'a biˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ maˇ te-o ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'a nawˬ kanˉ maˇ cawˬ pa taw hpehꞈ bawˬ jaˇ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ tehꞈ Eˇliˇyaꞈ hk'e le ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui maˇ suh sheˍ ve ceh ceh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ g'a ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ. Yaꞈ taw ngaˬ hui htaꞈ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon ngaˬ hui huˉ yeˬ leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˉ peuˬ. Chi beuꞈ kaꞈ yehˇ chehˇ ve hk'e hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ yehˇ tuˬ sheˍ le. Nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma luˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ sheˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a mawˬ-ehˍ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve awˬ hk'aw, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ leh huˉ yeˬ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, A pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ, hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a k'ai hk'a laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Christmas ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ taˉ peuˬ leh, hk'awꞈ piˍ htaꞈ ponˬ leh hk'awꞈ suhˉ hpawˇ lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon teˇ nyi peuˬ teˇ nyi neˇ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ uiˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ leh laꞈ sheh hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ htaˇ, nyi ma i ve nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ cawˬ leh yawˇ te tuˬ yawˇ kanˉ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ taˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ aꞈ piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ shu loˍ chehˇ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ngaˬ hui htaꞈ shu maˇ leuˉ-aw k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ htaˇ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peuˬ geh nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ kuiˬ awˬ hk'aw na-e la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ ha pehˇ laꞈ sheh chi leh htawˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, a naˍ gawˬ htaꞈ yuˬ ponˬ leh chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ na laˇ sheˍ. Yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon teˇ nyi ma dawˇ nyi leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh kaꞈ yehˬ k'a loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve cawˇ ve hk'e k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ chaw mawˇ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ pa taw nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ hpehˇ daꞈ, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, chehˇ bawˬ ve awˬ nyi ma maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ ca chehˇ ve, awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve, bon cuˇ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ htaꞈ ca chehˇ chehˇ ve, hk'a heˆ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ gaˬ zuhˉ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon bon hkawˇ hk'a htaˇ kaꞈ bvuhˬ zuhˉ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh yehˇ laˇ sheˍ. Cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw, paw sha ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw, maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo hk'a chehˇ taˍ ve nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve baˆ awˬ vuiˬ bvuhꞈ awˬ jaˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw nawˬ k'ai chehˇ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ po awˬ leuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ taˍ k'o, nawˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon nawˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve nawˬ htaꞈ cawˬ zuhˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ loˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ co co awˬ g'euˆ baˬ laˇ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ